je veux plus aucun nom propre. Eh bah dis donc, ça fait du bobo, ça fait un bobo. Hein. Un beau bois, oui. Oui, un beau bobo feu. à cramer. Hein. Voilà. Quand je viens de le dire, je ne veux plus un seul nom propre. Quoi? Je t'expliquerai après. Voilà. Attends, Nini, elle voit plus rien. Quoi? Moi? Elle le voit, mais en noir et blanc, ou alors elle le voit transparent. C'est un très beau bois, moi je trouve. Elle s'apprend derrière, je suis content. Parce que ça fait ça fait du bois caramel. Quand j'étais va être prise, après ça va aller. Ça va prendre, pas de problème là. Nickel. Bah ouais, regarde avec le vent, c'est bon. Il y a du pain? Oui, on en a. Oui. Avec un truc dans la Bah peau, ça là. fait... Oh, ça fait du bois caramel. Si je te gêne, dis-le. C'est pas moi, c'est pour la petite dame là-bas. Ah bah après, ça passe sur Facebook. Hein. Non, c'est au beau barbecue. Tu veux dire fesse de bouc? Oui, Facebook, exactement, c'est bien ça. Oh, ça sent bon. Ça sent bon cramé. Facette bouc. Facette bouc. Ah, ça râle le bouc. Facette bouc. Ah, puis il faudrait que je le fasse quand même. Ah, ça crame bien. Il faudrait que je le fasse. Bon, je l'ai encore jamais fait ici, donc tu vas venir ici, tu vas prendre ma place. Tu vas prendre ma place. Là. Ah bah t'es chouette comme ça. Tu vas prendre ma place comme ça. Tu continues. Comme d'hab, toujours de dos. Tu veux que je souffle? Pauvre joli bois. Il est des lignes rondes. Avec barbecue, les haram et barbecue. C'est moi les haram, c'est le temps des barbecues. Voilà. Vous avez droit à la première halal. Halal barbecue. Voilà. Là, des métaux. Voilà. Quand vous aurez ça sur ma page, halal, voilà. Barbecue, voilà. Des métaux, putain de c'est beau. Ah. Voilà. Rasmet. Oh, oh là là. Oh, ça traverse la grille. Il va péter pour rien, c'est ça. T'as vu comment il est fendu sur le côté là? Ce barbecue va cramer un jour ou l'autre. Non. Non, je dis ça parce que... Oh, ça fait de la